Kamisakisiptas hermanonaka, Hechos qillqata ullarapxarakiñäni. Katupxtati, nayririt qillta, Hechos qillqatana 9. Ukhamasti Saulo janiwa amuktkänti Tatitun arkirinakap contra parlañxa, jiwarayapunïnwa sasa. Ukatwa jilïr sacerdoten ukaruxa saräna, jupasti uka jilïr sacerdotexa arsuwinakapwa mayrakïna, Damasconkir sinagogankar sarnsañataki, uka Cristo arkir jaqinaka thaqtañataki. Jikxatasinsti warminaksa, chachamanaksa katuntasina Jerusalén preso apañatakiwa. Ukampis ni jupanakax khitis uñjani ukat Saulox sartarakïnwa, jupax janiw uñjkarakïnti. Ukat jupar amparat irpantawapxarakïna. Esa música de fondo se escucha. Ahora es. Uka Ananías, uka Ananíasasti jupar sarakïnwa, walja nax jaqinakist'arakiyäta, kuna jan walt'anaks lurawayi sasa. Jupanakasti khitinakatix sarakiw Tatitux, ukampis jumax Tatitux sarakim, naya juparuxa ajllista, nayat parlañataki yaqha markakirinakaru, reyenakaru, israelita jaqinakampiru. Nayarakiwa juparux uñachayä, qawqha taqi siñapatix naya layku jupan utjki uka sasa. Ukspachaw Ananiasax saräna, kawkhankantix Saulox uka utaru mantasinsti amparapatwa jupar luqxani sarakïnwa. Saulo jilata, taqin uñtapxana uka jupana manqhat jawsnsti jupax ch'amanchinwa, ukatsti Tatitun arkirinakapax qawqha arunakankiw. Ukatsti Saulox sinagogakanxa Cristotwa parläna qalltäna, Jesusax Diosan yuqap sasa taqi jupar ist'irinakasti muspharapxarakïnwa, ukatsti sapxarakïnwa: Janit aka Jerusalenan Tatitur jiwayasirin arkanaqirïki ukäkiti. Kamisakisipktasa. Na wali kusisität aka na akan predikir makatan ukhax. Kawkïri pasay Tatitun arup liwrup jiwasax ullartan ukax wali sumarakipa. Jiwasax walpi Tatitun bendicionap katuqaraktan. Tatitu jiwasar bendicirakstu. Jupaw trabajiskarak, wali kusisiñarakiwa. Janipi jiwasax kunjams yuspagarañ puyrkaraksanti. Aka Hechos qillqatan uka Saulo ukatpi parlaskarakix. Aka Bibliansti, Tatitusti, Tatituxa sum jaqinaka tuqiraki jupax trabajiskaraki, jupanakarux cambiarakiwa. Taqpachaninakara. Jupanakapi trabajapxaraki evangeliotaki. Uka taypin jupa. Ukankaraki uksuparu, uka Saulparu, ukhamanaka. Ukat Tatitur yuspagarapxaraktan. Nayasti. Janiw nax pinskayäti, nax akham Tatitun arup qhanañchirxa. Na janiw sum parlañät kayät jichhk'asax. Predicañatakis kunartix nax Tatitun katuq, nax Tatitur kar. Kansaskarakitan kullakaxa. Jumax jani pastorañ amuyasïtat sasaw narux sarakitan kullakaxaxa. Jumax janiw pronunciañ mas kunamas walïkit sasa. Janiw nax pastorañ nax amuyaskayäti, mä urusti. Mä urus nax pastorakïxatätpi, jichhärkamasti. Kunjamranas pastoräxarakta sasawa, niw uk amuyañ puykarakiyäti. Kunas aka wali sumaxa, wali k'uchisiñaxa, Tatitun aru yaticharakitu. Tatitun arup jiwasax ullartan ukaxa, jiwasanakatpi parlaraki. Ukham jupax arknaqarakïnpi uka Saulox cristianokaru jupanakaru arkanaqän, jupan carcelanakaru uchararakïna. Ukat Sauloxa, ukat carcelarupax sararakïna. Jupa amuyaspänti jupax nax Tatitun arup qhanañchä sasaxa, janiw ukhama amuykänti jupax. Kunarti jupax Tatitur katuq ukhapi jupax Tatitun arupi qhanañcharakixa. Wali sumapi Tatitun arup qhanañchaña. Kunas wali sumaxa, muspharkañarakiwa. Kunasti aka jiwasax ullararaktan aka qillqata Hechos uka. Kunasti jiwasax parlktan ukhaxa. Janipi naya parlkarak Tatituwa, aka pawa irnaqaskaraki. Tatituwa. Tatitusti ukat jiwas taypinpi trabajirak, uka David ukanak irnaqkitix, jan uka Saulonakan, jan uka Pedronsa. Uka hermanonak jupanakampi, jupapi cambiaskaraki hermanonakar. Jupa, porque parlxayaskaraki, Jesusat parlxayaskaraki. Kunartixa, uka Hechos 9 qillqatan, ukhamarjamapi jiwasaruxa irpnaqañ munarakta, walja siervonakarakiw utji, mä aka taypinu jichhüruxa. Jumanakas nayas ukankarakta, uka taypinkaraktan jiwasanakax. Janisay Sauljamäkañäni, Pedrojamäkañäni, Pablojamäkañänisa. Kunarstix lakist'artan ukhaxa, Tatitupi jiwasarux parlayarakstu. Ukapi Tatitun arupax. Khitinakatix uk ist'ki jupanaka cambiapxaraki, jupanakax cambiapxarakiwa. Wali kusisiñaw ukax Tatitutaki. Jesucristo tuqita. Jiwasanaka juk'at juk'atpi pasaskaraktan. Kunatix qalltkayät ukhan nayaxa. Kunatix 21, 22 ukham maraniyät ukhaxa. Nayax wala sapxitan qawqhanis. Janinkamsa qawqhan. Waynjamäsktxaya sasaw sarakiyät. Nax wali, walja maranit sañ munarakiyäta. Wawanakat jilirpacharakiyät ukham. Ukat tiempo pasx ukatsti. Nax pasx ukat waynañpi munxarakiyätxa. Na jan awk uñaqañatakix mayjpi lup'irakiyätxa. Nan akham chuymaxan na ukhamanakar sapxäma, janijamapi waljamakitix. Jan ukasti Tatitu jiwas manqha, jiwasan jakaraki. Jupan kunatixa munañapaki uk phuqhañasataki. Jupapi chuymap churarakistuxa. Na janiw amuykayäti. Kunjam parlañsa. Ukasta Tatitupi parlayarakstu. Khitinakati uka arist'ki Tatitun arup ukaxa. Jupanakasti ist'apx ukat walpi k'uchisipxarakixa. Kusisiñapi muspharkañarakiwa. Aka Hechos qillqatanxa, llätunkana. Janipi Sauloki, jupaki katuqkarakïnti jan ukasti. Awsaypun arumaxa. Na sarapxarakiyätpi uka mä hermanan chachapampi jikisiri. Jupapi jani iglesiar jutkänti. Ukat jutam iglesiar siristxayna juparux janipi jutkänti uka chachapax. Na pax jutañ munkarakïnti. Ukat wawapa jutarakïna, wawapa jutaraki. Warmipas sarakïna. Wali kusisiñarakïnpi. Nan chuymaxansti. Na chuymama qhasarakiyätwa. Janiw nax juma nuwasita jumapi atiparakïta. Juma pax jutpana iglesiaru sasaw Tatitur sarakiyäta. Juma kunjamtix lurta uka obram jumapar uñacht'ayam sasa. Jupasti juchapanakat p'amp'achatarakïpan sasaw napax Tatitur parlxayt'arakta. Na jupampi parlaskarakiyäta. Jupax mayjpi lup'irakïna. Ukhamachis khititï jumanaka akankapta. Jumanakanini amuyapktat akan qunuñatakix janich. Tatituwa nanak jiwasanakar. Jupasti jakaski ukat jiwasan irnaqaraki, jiwas tuqis. Kunas Tatitun munasiñapaxa. Kunas jupan munañapaxa. Wali kusisiñapi. Na ukhamarakiw. Nax Tatitu kunjamsa jupax irpnaqañ munit ukhamar sarnaqarakta. Kunjamti jaktxa. Tatitu kunjamsa jupaxa luraraki jakawixana. Na kunti amuykayät kunak, a veces janipi sumiskarakïnti, a veces sumramistana. Ukhamaraki manaka ist'apxita. Aka Hechos 9 qillqatanxa. Kamsis aka nayraqatanxa. Ukch'añkamasti Saulox janiwa amuktkänti Tatitun arkirinakap contra parlañxa, jiwarayapunïnwa sasa, ukatwa jilïr sacerdoten ukarux saräna. Kamsiskwa Saulo jaqix. Jupax Damasco markar saraskasaxa. Ukat jupax uka cristianonak apaniñ munänpi, ukat carcelaru llawintañ munarakïna. Kunawsati aka Tatitun arup ullartan ukkhaxa, kamsisa. Mayp pasasksa, payir pasaskasa, kimsiri. Ukat, ukampis uktaq sarkasinxa niya Damasco jakar purqasan, akatjamat mä jach'a qhana jupar qhantana, ukat qhanasti alaxpachatwa jutana. Jupa Saulosti. Jupax aka Jalja t'aqa maynirin mistki uka. Kunasti Tatitu juparu jikxatkän ukkhax, jupax mayjäxarakïnpi Saulox. Nayasti mä horasaw Tatitun arup ullaraskayäta. Uka horasasti ullaraskas, ullaraskasasti. Mä urkamakixay ullartsas. Janipi qunt'atakïktix. Ukatpi, tin arupa narmattan, ukat naxa ukaru qhanañchañaxaw, qhanañchañaxaw sasaw sarakiyät, qalltatsti. Mä. Mä horapi jiwasax predicaraktana. Na waljapi jumanakar sañ munapxaraksma. Nipi uka mä juk'itak jumanakar sapkarakismatixa. Juk'itak jumar mä qawqhak sapxarisma, ukax janipi walïkaspatixa. Kunarusatix taqpach ukapi Tatitun arupa. Uka Saulo alwax sartaskasasti, uka Damascor saraskän, jupax arkaskän uka cristianakaru, carcelaru apasas, ukürusti. Jupanipi kunsa amuykäntixa. Jumanakasti, jumanaka Tatituwa kunjams jumanakar uywap munaptam ukhama. Tatitu jumanakar irpasipkarakta. Jupapi trawjiskarakinixa. Jupaw irnaqaskani. Kunsa lurasipkama. Jumanakar Tatitutix wayqarupxtamxa. Na pastorañ, evangelistañ munta. Na misionero, jani na ukatakti. Jan ukasti Tatituwa chuyma manqhan. Jupapi uka mantaraki. Khititix uka jan walt'at jaqix jupar parlxayañaxaw, arxayt'añaxaw Tatitun arup sasa. Ukhampi Tatitun arup qhanañchaskasa. Janipi Tatitun arup ist'asaki. Mä ist'asa. Jupanaka qhispiyatani juchapanaka. Kunjams jakapxan. Kunjams jupa tuq irnaqat uk wali kusisiñapi ukham uñjasax. Ukatakiwa. Ukat avionakar, autonakar, walja jaqinakampi nax jikisirakta. Ukat na Tatitur wali yuspagararakta. Jichhür tardisti. Na yaqha markaru sara Tatitun arup qhanañchiri. Ukanwa, nax sarasinxa. Ukar sarasa. Wasurux saraktpi. Ukar sarasasti. Jumasti. Matasmati kawkhankti ukharu. Ukanak walja jaqinakampi, jupanakampi parlañ urañ munarakiyätxa. Uka taypinpi kunti lurktanxa Tatitu jakaskasa. Uka apóstol Pablosti. Apóstol Pablo, jupax Tatitu jupa tuq trabajiraki. Jan ukasti, jupa arkanaqaskan cristianokar k'arintas ukhama. Uka, jupanaka, uka, jupanaka engañapxi uka suma jaqinakar sasa. Jupanakarupi arkanaqaskaraki. Janipi uka Saulonkakita. Taqpach jiwasanakan. Tatitu jiwasanakamp trabajañapa. Tatitu trabajixa. Khitinakatix jupa munañapanakan sarnaqkän uka. Jupanaka ministro tuki. Ukatsti Tatitun arupi parlapxaraki. Pablojama, Pedrojama, jupanaka pachpkipkakirakipi. Wali suma taqi kunanaka, wali suma kusisiñarakiw utji. Tatitu jiwasampi wiñay trabajiskaraki. Ukawa, wali musparkañarakiwa. Nayawa. Naxsas testificaskarakiyätwa. Mä uru, Tatitun arup katuqay, ukkhax uraskarakiyät, kamsaskayät, lup'iskayätxa. Tatitu. Uka Pacíficon wali, uka islanaka utjaraki. Janipina uka sarkarakiyati. Uka jaqinaka, uka islan kunjam sakappacha. Kuns manq'asipki. Kuns lurasipki. Kunjam sakapxi. Jupanakasti. Khitis jupanakar Tatitun arup qhanañchi. Kunjam jupanaka juchapanakat p'amp'achatañapataki. Chuymaxasa. Ukhamak nax urxarakiyät. Kunati tiemponïkayät ukkhaxa. Uka taypin, uka Pacífico taypinsa. Ukan jaqinakaw utji, uka islanakana. Jupan kunjamsa jupanakar Tatitun arup qhanañchirista saräkiw lup'iskayäta. Janipï taqpach munpach sarkarakti. Walja islanakpi sararakta. Australia sarta, Fiji, walja islanak sararakta. Jupan jakäwipanakas manq'asaki jakapxi. Arumanakikipxaraki, urux sartapxaraki, trabajapxaraki, lut sartapxi, jupan chuympanakansti. Tatit Jesucristo. Khitinakatix Tatit Jesucristo chuymapanakankixa. Wali sumapï jakapxaraki, yaqhipanakax janipï uka chuymanïpkarakitixa. Kunatix Tatitun munasiñapaw katuqapxi, Tatitux kunjams jiwasatak wilwartawayi. Jan uk yatkayätan. Janipï jiwas yatkayätan ukaxa. Kunartix uka Tatitun munasiñap amtan ukapï jiwasax Tatitun arup qhanañchañ munaraktan. Akham gobierno coreanoxa, uka isla, uka Kiribati utjaraki. Uka misioneronk sarasipkarakïna. Tatitun arup qhanañchiri sarapxara. Na walja kutiraki uka islar saraskarakiyäta. Uka norte avionar makhattaxa. Uka jach'a, uka quta taypin, uka wali mä jisk'a isla utjarakixa. Jupa uka islanxa, ukat, ukat. Uka islaxa mayjam inundasiskasamachakiwa. Ukat misionero sarän ukan Tatitun arup qhanañchiri. Jupanaka wali sum kusisiñanak, wali sumapï ukan Tatitun arupa qhanañchisiskaraki. Walja jaqinakarakiwa katuqasipki Tatitun munasiñapa qhispiyatäpxaraki. Jupanaka uka islan cambiapxarak wali kusisiñapï. Kunas wali importante. Jupa islanakirin chararapxarakipï, ukat jupanakax katuqapxa qhispiyatäpxarakiwa. Mä wawa utjan phuqsarakitina, mä may. Kunats kunjamara ukasti. Uka lupix mayjamak mantawayxsas. Amsis mamapaxa. Jan jumax preocupasimti wawa. Uka manqha quta taypin walja inanunaka jakaraki. Uka martillonaka. Sapüru mä suma int lurapxarak ukat jupanaka wali ch'amampi nuksunipxaraki. Ya, uka maysiri. Ukampi jupanaka lurasipki. Jupax mistusinkani uka intix sas. Uka mä qillqataraki utji. Jupanaka kunams uka mundunaki ukhama. Kakham jupanaka jakäwipjama. Tatituwa uka taypinkaskaraki. Tatitupi ukan manifestasiraki. Kunjamas jupanaka manq'asipki, ikisipki, ukaki. Kunartix uka Tatitun chikikankañap katuqapki, jupanaka yuspagarapxarakipi Tatitur. kusisipxarakiwa. Kunjamas wali kusisiñaw kunasti jupanaka katuqapki ukax Tatitun arupanaka. Yaqhipax janiw ni jiwatas ist'irjamäkit ukhama. Yaqhipanaka ni ist'irjamäkit, jupanakapi ist'araki. Saulo kipkarakïnpi, jupax Jesusaru atakarakïnwa, cristianokar ukhama. Uka pueblo inocente romanakax confundiptaw sas. Ukax, janiw ukax k'ariw, janiw ukax cruzan jiwawayi, uka jumanakax resucitsapxta, ukax k'ariw sas jupax qhanañcharakïna. Jumanakax engañaptaw pueblor sasaw jupax arkanaqarakïna. Jupapi uka cristiano ukaspas ukhampi, jupa Saulox. Kunjamarakit Jesucristo resucitanis, kunjamas alaxpachar makat, kams ukham k'arisipxätsa jupanakax sapxaraki, jupax sarakïna. Ukham awiruñcht'ayam sas jupax chach ukhampi cristianokarux wal atakaskarakïna. Jupanaka jan walt'äwi. Cristianokax engañaw sasaw sarakiw parlarakïna. Kunasti jiwasax uñjtan sumxa. Saulo jupax atakarakïnpi cristianonakaru. Uka Jerusalén markana jupanakar jawq'arayi ukham lurarakïna. Ukatsti uka Damasco uksarurakiw sarän ukan cristiano kutkän ukanakar arkanaqiri. Uka sacerdotepas kunapas jupax uka qillqa cartanak aparakïna. Jupax uksanakar, uka sacerdote, uka sinagoga Damasco ukhama. Khitinakatix jupanaka ukankapki ukanaka. Ukanarsti uka Damascor puriskän uka parma qhanawa qhantanin siqay. Saulox saraskän uka qhanax jupar qhantana ukat qhanasti alaxpachat jutari. Jupax saraskänxaya Damascoruxaya. Jupax saraskasa, Damasco saraskasa, uka cristianokar katurir, carcelar ucharakïna. Uk luririp jupax sararakïna. Uk luririw sarana. Jupanakax katum sasa. Jupanakax cristianokampi, kamisara Jesucristo resucitist kunarakista sasaw. A ver, uñacht'ayt, uñacht'ayt sasaw jupax sarakïna. Naypachaw ukham sirista. Ukhamapi chuymapäna känxa, uka Saulona. Aka cristianonaka, jupanaka mala karanaka. Ukan jiwayapti, jupanaka sartasipkaki, sartasipkaki. Janiw jupanaka existiñapäkiti. Jupanak culpapat aka mundox ch'amakt'i sasa. Jupax ukhampi katurarakïna. Ukham saraskasa mä uru, uka mä qhana jupar qhanxatana. Kamacharak sasa. Ukatsti Saulosti jinchipa ist'arakïn mä aru. Saulo, Saulo sasa, mä ar ist'än. Kunat suma nayar arknaqista sasaw sän. Ukat jupax sustjasirakïna. Jan, nax cristianokax janiw walïkiti. Jupanakarukiw, jupanakar katurasin juzgasipta sasa. Khitïtas jumaxa sasaw sarakïna. Kunat jumax na sista, nar arknaqist sistax. Nayasti Jesucristot khitirutix arknaqta uka. Ukat jupax wal sustjasirakïna. Ukat Jesusasti jupax jakaskipi, jumax ukhamaxa resucitapintat sasaw sarakïna. Ukat cristianonakarak ukhamna. Jan sum yatisapi. Wal yatirjam ukham parlapxi. Ukhamaxaya. Ukat Saulos ukhamarakïnpi. A ver. Jupax ist'aran nayrapkanipkunas utjkarakïnti. Ukatpï jaqinakata amas cruzaraskarakïna. Jupanakax parlapxarakiwa. Jichhasti Ananiasax siwa. Saram uka Saulomp jikisinim sasa. Na ist'ayätwa Tatitu ukax jupax, uka Cristonik katurir jutsa, jupax natak ajllitaw sasarakiwa. Ananiasasti sarakïna: Juma jilat Saulo, Jesusaw nar khithanitu. Na juman nayramp ist'arä sasa, ist'ararakïn nayrap. Jiwasanakasti, jiwasax Jesusamp jikisiraktan. Nayramp sampani puñjkaraksa, nipi llamkt'karakta. Kunasti Tatitun arup ullaraktan ukaxa. Tatitum jiwasar munarakstu. Jupapi wilap wartawaraki cruzat tuqin. Kunati jiwasa t'aqhisiñasa kanxa, jupaw t'aqhisiwaraki. Tatitupaw jiwasan Tatitusax. Uka chuymapasti. Jiwasa chuymapi jiwasax imañasarakixa. Uka Saulosti. Jupasti jikisirakitaynawa. Jesusampi jikisirakïna. Ukat jupax sustjasirakïna. Janis kunama ist'kama. Tatitu kunjamsa. Jupax uraski uka cuartelankayät ukkhaxa. Na Tatitun arupi qhanañchaskarakiyäta. Walja soldadonakawa jupanaka katuqarakïn kun Tatitun qhispiyasiñapa. Uka kimchun tuqirupi predicasipkayäta. Ukati ukan uka seminario qalltasipkarakiyäta. Ukati jichhun uksansti, uka Seúl tuqir jutaskas, Aula del Evangelio ukhamanak lurasipki, ukhamapi sarasipkaraktxa. Tatituwa, Tatitux chuyma manqhanka jaki. Kawkti sartxa, na ullarask Tatitun arupa, yaqha chuympi churarakitux, kunjama. Sauljama, jupax engañatächinxay Satanasa tuqi. Jupax arknaqaskana, jupax cristianonakaru. Jupax janipi amuykarakïntixa, mä machaq chuyma. Ukat juparux Tatitux saraki Saulo. Jupasti. Ukhamax, Jesucristo Nazareta jakiti, sas. Kunas nax jan jiskt'pachäta. Kunanti munañaxarjam, kuntix amuyuxam, ukhamakis jupanakar arknaqta, cristianonakar sasaw sän, janiw yatkayäti. Ukhamaxaya, janipi sum yatkiti Tatitun arupxa, ni uñt'karakisa. Kunati jiwasan lup'iwisax, chiqäkaspas ukampi jiwasax lup'iraktanxa. Kunasti Tatitun arupa chuymasan mantki ukhaxa. Uka jinchu tuq mantk ukhasti. Uka arusti. Mayjapi jani pensamientoxampi walakiti. Uka arupi Tatitun chiqax. Na jani walïkti. Jiwasanak jani walïktanti. Kunasti janir uñt'tan Tatituru. Kunats jiwasax urañasa. Kunas jiwasax irnaqañasa. Jesusatak ukham saxay parlayätan janicha. Jupapi wilap wartawaya, cruza q'ipt'at saraway uka Calvario tuqiru. Jupasti p'amp'achaway juchanakasa. Jupasti wakiyarakiwa, kunatix alaxpach mark ukan suyaskarakstu. Kunjamti jiwasa uñt'tan. Khititix jan yatki, uñt'ki. Khit jupanakarup Tatitun arup qhanañchtan ukhasti. Tatitun arupasti chuymapanakar manti Saulorusa. Ukatpi maynix wal arrepentisiraki. Kunawsatix Jesusampi jikiski. Tatitun arup qhanañchañas wali sumarakiwa. Saulotax aka Tatitun arupax qhanañchasiskaraki. Uka Tatitun arupax qhanañcharaki. Ukapi Saulox luraraki. Janipi kunas utjkarakiti. Jiwasanaka khitiy pasay. Kunastix wal pastorañaxaw, ministroñaxaw sasa. Jan ukasti Tatit tuqiwa chuymasa mantki ukhaw sum jiwasax sarnaqaraktanxa. Tatitun jupa mantki chuymaxaru, jupapi irpaskarakstu. Kawkharutix jupa munki uksar irpastux. Maynix ukham awki jiwxaraki. Akati marka. Akat alaxpach markasa jaqix saraki. Uka pastoranak tuqisa. Pastoranaka sarapxarakipi. Ama alaxpachar sarañati. Mä wayna sararakispat siwa. Jupax sarxchixay sasa. Mä khitis nayra qhip sar ukhama. Mä sarasmati. Nayras saram, qhipas saram. Qhip mataw sasa. Yaqhip jawasaxa. Chuymamp sararakpi alaxpachar. Tatitumpikisirakpi chuymaxampi. Hay veces uñtarakpi kunjamakayat ukaru. Jan wali jaqi, q'añu jaqi, jan amuyuni kunayman wal kutinax sarakti. Akham saraktpi. Uka amigoxanakasti, ni nar munapkituti. Mä amigo mä sit, jupar na mayt'ayät ukat jupap akharaqrakitupi, ukat na colerasiraktwa. Kunat suma ukhamäta sasa. Colerasirakt. Mä amigoxa sarakitu. Amigostanxa, kunatra ukham jumas comportastasta. Na suma uk na churam jumar sasaw situ. Na ukham amuyasirakiyät misirala. Jupas sumäqama ukanarux, jan walirupi uñjayarakitu, p'inqachitu. Nax jupanaka nayra wali tuqisiriyätpi. Ukat mä nayjam jaqi. Nayra wali suma chuyma ucharakïtu. Nayjam jaqiru. Kunasti Tatitun chuymamp mantki ukhaxa. Wali suma chuymampi mantaraki. Kunatixa. Ukat. Jumanakay Tatitun arupasti. Kunas. Tatitu. Tatitu jiwasanakar taqir munarakstu. Ukatsti. Jupa parlxayaskarakstu. Jiwasax juk'amp juk'amp Tatitur arkañasataki. Kunasti juk'amp juk'amp jak'achastana. Juk'amp juk'amp jak'achastana. Uka mundatpi jiwasax alejasiraktana. Jiwasan suma chuymanïkayät kunatix. Tatitun chuymap jiwasan mayakïki. Ukapi irnaqaskaraki Tatitux. Iglesiarutaskasa. Mä anciano ukup jutix uka apuratarakiwa. Ukampi uka pastor uksaparax. Ukham saspaxaya. Ukham sapxaspa ukat khitis jiwasampiki. Kunati Tatitun chuymap jiwasar mantkstuxa. Kuntix jan nax pinskayät ukpi lurarakix. Janiw uka uka mundun amuykayät. Tatitun ar irpaskarakita. Nayraxa janchikipi. Apanakara, uka hermano ukhamarakiw, uka anciano ukhamarakiw, uka diácono ukhamarakiw parltanxa. Janipi janchikikiti, cuerpokikis. Kunas Tatitun chuymap janiw saxa uñjañ puyrkaraktanti. Sax uñjaskas. Kunasatix uka hermanoru parltan ukaxa. Kunas chuymapankixa. Kunatix jan walt'äwinakaw utjki. Kuna jan walt'äwimp jikistanxa. Tatitun munas. Jiwasa wali kusisitañasaw Tatitun wawapanakax. Uka mundun jakaskasa. Uka Tatitur yuspagaraskaraktan. Kunjamakit jiwasax kusisitätan ukhama. Uka Brasilansti, uka iglesian mä sacerdote jach'a iglesian utjäna, jupax mä saskarakitänwa. Uka iglesia católica saraskasasti, uka coro Graciaxa, jupax concierto lurañapaw sasa. Tatitun arup qhanañchaspa sasa. Ukapi. Uka pastorampiw parlaskarakix sasa. Mä 20 minutjama, mä pä akham. Ukhampi jiwasax sararaktan. Jupasti katuqarakïnpi Tatitun qhispiyasiñapa. Jupanakats p'amp'achatarakïn, jupa ukat wali yuspagararakïn. Ukat jupax saskarakïn, jumax jutawayamay sum sasaw ruwt'asirakïn. Mara febrero phaxsisti. Kunasatixa. Tatitu chuymap churchita. Ukat Tatitun arup qhanañchaskasa nax wal kusisirakta. Ukat presidentesti uka asambleapi saraskarakiyäta, uka diputado ukharu, uka congreso, uka reunión salaki uksarupi irparakitäna. Uka asamblea utjan uka jumax jutam sarakitu. Jumax Tatitun arup qhanañcht'apxitay taqpachanir sarakiw säna. Uka reunión uka tuqir saraskarakiyäta. Nax saraw sarakta. Ukampi uka diputadonak nayraxana. Jupanak nayraxan parlaskaraki. Nani portugués parlaña. Na muntpi jupanakan parlart'añ, ukat janipi parlañ puykarakti, jani yatkti portugués. Na wal kuti invitatarakiyät uka congresonakana. Panakampipi Tatitu. Chuymapasti. O qhanañchay munitut walja jaqinak taypina. Uka chuymapasti. Uka chuymapar mantañapataki. Khitirus nax jichhürux ajllïxa. Khitis jupar saraspa, Saulo walïspa sasa. Tatitupi ukham jupax ajlliskaraki. Ukham nayrax jupax llanch'anti, carcelarus uchi, ukhamarakiwa. Ukhakam jupax ukham jakarakïna. Ukat Tatitusti Saulomp jikisiraki. Ukatsti Tatitun chuymipasti wali Tatitun arupasti wali muspharkañarakiwa. Akatani aka Jerusalén jupa arknaqkän cristianokuruk jaqïkitsta saw saraki. Jupa uka Damascorus sararakïnpi Tatitun arup qhanañchiri. Tatitusti jiwasanakan chuyma manq'isansti, wali suma k'ajkir diamantenak taqikuna utjäna. Tatitun chuymapasti kunsa jiwasar uchistu. Jumanaka kunarsi llakist'arapkta, jumaxa Tatitutakpi parlapxarakta, jumanaka mayipxarakta, jumanakasti mayisipxarakta Tatituru, jumanakax munasiñap katuqapxaraktax. Kunasti jumanakax katuqapta uka munasiñapxa, khuyapt'ayasiñapa. Kuna problemaspas, janiw jumanakan problemamäxitix. Tatituwa jumanakarux irpasipkarakta. Ukat uka hermanonaka uka Damascona. Jupanakax inas, jupa jiwasanakar pastorar katchina, jupa imat apxitay Tatit, jupanaka inas uraschina. Jupanakax, jupax jan cristiano katuskañatak jupapi kattapit jikxatsirakïna. Jupasti, janiw jupax walpi kusistarakïna, janipi kunjams jupax arsuñ puyrkarakïnti. Naw awyanar walpi sarxatarakta. Uka San Paulo, Brasil, uka curaykamasti wali jayarakipï. Chikataxa Estados Unidoskama. Ukat curayar purint ukat wali jayarakipï. Uka San Paulo sarxataskiri, janiw jaqi utjarakïnti. Uka empleado saraki. Mama uka, una, uka kawkharutix sartaxa, uka mä may 100 millón ukharakipï. Kuna puntonakas utji ukaraki. Kunjamas uka, kuna horasatixa jupanakax qawqha 60-ti, uka walja jaypach uka puestonakarus apapxaraki. Naru ukhamarakispa natak sasa. Empleadosa mä juk'amp jilami. Jumar uka primera clase jumar churam sarakitupï, walja jumax kuti sarstax sasa. Uka Los Ángeles ukakam purirakta chikakama. Mä 29 minutkampi ukan perdipxarakta. Kunasti Tatitumpi yajipktan ukkhaxa, jupapi yanaparakstu. Kuntix sarktan uk luräwisansa, jupapi yanaparakstu. Ukatpï Tatitun arup qhanañcharakta, nax walja jaqinakar, jupanaka katuqapxipï, juchapanakapat p'amp'achatäpxaraki. Uka wali kusisiñaxa y muspharkañarakixa. Jichhasti Tatituxa pastor uksuparaki, jupanakarusa kusisita. Uka Seúl, Chuymanakasara. Tatitun chuymama. Mayakitanpi. Khitisay, khitipasay. Jumanakasti kuna jan suma, khiti ignorante ukanakarux Tatitupi chiki kankañ churaraki. Jumanak tuqipi Tatitu irnaqaskaraki. Jumanakasti wali munatäpxaraktawa. Jumanaka waynañ munapxsta, suma saludanïxañ munapxta. Jumanakax sarnaqapxam Tatitu, kunjams jumanakar irnaqaptam ukhama. Wali kusisiñänipi, Tatitun jumanakax arup qhanañchapta. Tatitu jumanak irnaqapxaraktam. Uka Damasconsti. Awkixa, awkixa. Kunawcharakisti. Saulox yaqhaqiwa. Jupax jutaskasaw Tatitumpi, Jesucristompi jikisirakina, chawpax uka markan qhanañchaskarakipï Tatitun arup sasaw saraki. Janiw na yatkayät, janiw nax Tatit Jesucristompi jikiskarakiyät, jikist ukat yatiskt sas. Ukapi, uka Damasco markan qhanañchasiskarakïnxa. Jumanak amuyapxamcha, wali kusiskañäpachänxaya. Tatitu, jiwas taypinki. Jupapi aka obranak irnaqaskaraki. Sapüru mä chuymanik sarnaqtan Tatitumpi, jupapi irpnaqarakistu. Maykut, maykut, mayamps, mayamps. Juk'amp jach'a, kunati obranaka jumanakar irpnaqapxaraktama. Tatitun jiwas tuq manifestasiraki. Jumanakaw utjapxta ist'iri Tatitun arupa. Jumanakaw mä mundunkapxaktaw Tatitumpi. Janipi mä kuna producirjamakiti, jan ukasti Saulorum kunjamtix manifestaskan kipkakpi, jiwasanakan manifestasirakinixa, walja jaqinakarakipi jiwas tuq qhispiyat jikxatasirakinixa, ukaxa wali kusisiñarakixa. Hermanonaka. Jiwasax walja jayapi katuqaraktan Tatitun salvacionapx. Kuna suyxpach juk'akipi narux utjani jakawixa, ukham amuytna. Uka jucha tuqin jakayät, kuns na lurayät. Tatitupi ukat nar qhispiyät. Jupaw, uka mara, uka 7 octubre phaxsiwa nax kat Tatitun salvación katuqaska. Ukat nayraqatarus, qhipar tuqirus, na lup'iwixampi jakarakiyätxa. Ukat katuq Tatitun khuyapt'ayasiñap ukat nax Tatitun chuymapampirakipi sarxaraktxa. Jumanakatix Tatitur iyawsapxta. Tatitun lup'iwipasti, jumanakamp mayakipi, mayaki. Tatitun pensamientopasti kunurjams jiwasar irpnaqstu. Jumanakansti Tatitun ch'amapa jumamp trabajiskaraki munasiñapampi. Uka wali kusisiña. Sina salvación katuqta ukkhaxa, nacha awkixtpi. Janq'u ñak'utanixta. Awkixtxay sasaw sarakta. Uka Tatitun ariyanap utjkitu, ukan. Jupa nar yanaparaki. Chuymatpasti jupa nar wal munasiwayitu. Jupa uywasanakar imarakistu. Uka Tatituwa jupa jan samart'asarakiw. Chuymanakasan trabajiskarakiw. Jumanakampis, nampis. Jumanakan chuymanakansti, uka pensamiento, uka k'uchisiñaw utjañaparaki Tatituta. Uka samaraña, uka munasiña Tatituta, uka khuyapt'ayasiña Tatitu tuqit utjki uka. Uka mundur jumanakax nayra ist'arapxañamawa. Jupan Saulja jumanakar mä urut, mä ururuk cambiakiti, jan ukasti jumanakarupi trabajiskaraki, ukaw jiwasax yuspagarañasa. Jumanakasti jiwasanakax amuyaraktanwa. Uka nan amigoxa uka chunchchan ukasti wali suma uñaqt'irirakiwa. Chachupas jach'araki. Ukhama. Uka amigoxa phinampi akharaqarakitu ukat. Ukat colerasirakiyät. Uksa. Disculpt'itay. Uka disculp maysit juma uka resolvitasa sasa tuqisirakiyät. Uka tupax jutarakïna uksa. Amigostanxa. Kunarakas nan kiriw antes suma juman kirit uk na churam sas. Na uka wal coleraraki. Naru ukhama jan wali jaqampi ukar sayt'ayarakitu. Kunat sumax uka chuymanïta. Ukhamaraki. Jupax suma uñaqt'iri. Chanchunam. Pati pulpitun. O wali sum parli, jupast wali wapurak sas. Ukat natal sar. Uka chunam ukat parlapxar. Pa, casarasxiw, ukhamati. Wali sumapi warmipax suma uñaqt'i. Pä uka miskuri ukham wali suma uñaqt'irirakiwa. Uyuna jupax suma uñaqt'irirakichixaya. Ukatsti pä mara pasxäna. Sapxaraki. Uma istati uka chunchunam uka pax jaychkatsirakïna. Kunatrupas suicidasisti suma warminirakïn sasa sarakiyät. Kunjamatra uk lurpach jupasti. Ukham nay jiskt'asirakta. Naya, jupa, naya tuqi kankasapan ukasti, kunats nar qhispiypachita. Na jan wali. Kunats nar qhispis Tatitu. Wal suma jaqinaki, mejor na juk'amp suma parlinakaw utji. Na uka Tatitur yuspagarañ munaraki. Tatituki jakañ munarakiyäta. Uka Tatitu. Jupan taqi chuymampi jupat trabajiñ munarakiyäta. Uka chuymani sapa mayniw janipi igualaktanti. Uka apóstol Pablosti. Jupasti Tatitun uka Roma tuqiru predikisarakïna. Uka apóstol Pablo. Nax Pablo, jupax aviona janiw utjkänti uka tiempox, jichhax nax sararaktpi aviona tuqi walja markanak, jaya markanak sararaktxa. Jiwasanaka ajanuni, amparani, kayuni, chuymaniraki. Chuyma manqhasansti. Tatitun chuymapapï ukankaraki. Jiwasanakax janipï ukkhax sum amuyktanti. Kunarstix Tatitun chuymap uñt'tan ukkhaxa, uk uñt'tan ukkhaxa, Tatitun chuymapas jiwasan taqpach cuerposatpï jiwasarux dueñosiraki. Wali kusisiñarakipï ukax. Jichhasti jumanakaxa kuna janchit pensamientomanaka mistu. Kati Tatituru entregapta vidamanakxa. Jumanaka jichha tiempo Jesusäpxaraki. Tatitun siervopäpxarakiyätapï aka tiempona. Kunamaspas janchimax. Tatitupï chuymap churarakistuwa. Jiwasanaka uka tuq trabajañasa. Ukampi Tatitu jaytarakistuwa. Jichhaxa jiwasan pensamientosi kuns jiwasax amuyraksa. Jiwasax munañasampi jaktana. Kunatsi juk'amp juk'at juk'at Tatitun chuymapamp jaktanxa. Ukat jumanaka mä jisk'a Jesusäxapxarakiyätapï. Jisk'a Diosäpxarakiyätapï. Jumanak tuqirakiw. Ukat manifestasirakinipi Tatitun khuyapayasiñapa. Tatitu jumanak tuq trabajarakini. Ukatakisti, uka Tati chuymapa sar mantkistu ukasti, jupar yuspagarañaraktanwa. Jupar imaskasa. Jiwasa ukham jakañasa, taqi kunapax lurawayi. Kunasti jiwasa amuytan. Aka jaqin janchipa chuymapaw sasa. Janiw Tatitun chuyma kunjamarak, kunjamas Tatitun chuymapax, kunjamaspas nanakamaw chuymaxax sasa. Jiwasax jisk'a Jesusastanxay. Jumanakas Tatitu jumanak tuq kusisirakini. Wal urañani jichhax. Tatitu, yuspagarapxsmawa armasana. Jumaw munapxista nanakaru. Jumarakiw jiwta uka cruza pataru. Jumaw qhispiyapxista. Nanakarux chuymam churapxarakista. Kunati nanakan chuymaxa akan ukaxa. Juman chuymama. Janipi janchi tuqir jakañatak munapktix. Jan ukasti uka jisk'a Jesús jakaskaspa. Nanakan chuymaxat qhanaspa. Ukhamapi juma nanak tuqi irnaqarakim, ukhama glorificasim. Amén.